lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shìshv̀nlv́m dvngnøng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq shvrà poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèshvng vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 21 cì kèní 26 cì høq tashìlv́m wàí. Mòngkà zvng tashìlv́m wàí. Ngà svng shòng gǿ nø ngà kà svng gø cv̀ne. Ngà dvkv́mkà vtoò nø cv̀n gǿ nø ngà svng èshùng gǿ íe. Ngà svng èshùng gǿ svng nø Vpèí gø shòngòe. Ngàí gø ang svng shòngò nø ngà vdè gø ang svng dvtánshø̀nglv́m íe v̄lòe. Iskariot pè mø̀í we Yudaí ang svng, Vkàngpèá, kadø í rvt nà góng nø rvgaq svng màdvtánshìshaq nøngmaq svng wa dvtánshìlv́m èwa ma v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà svng èshùng gǿ kagǿ ínìgø ngà kà svng cv̀n lú ngòe. Vpèí ang svng shòngò nø ngàní pè nø wegǿ yv́ng dì daqshì nø ang nvng v̀llv́m íe. Ngà svng mèshùng gǿ nø ngà kà svng gø mvcv̀n. Namaqí vtánøng we kàrì nø ngà kèní mø̀í ngà svng dvzv́r dakngà pèò kà íe. Yvdv́ng pv̀n nø namaq svng shvni màvlì dvgvp ngàí dvtá bǿshà. Iwe pèí ngà bø̀ng taqkèní dvzv́rlv́m dv́nò we nøt shvlǿmshú shànshér pvlacèí namaq svng shvngbe shvngøt vtnøng nø ngàí namaq svng dvtá bǿshà rì í dv́ngte gø dvdvm rǿn dvzv́r vtnønge v̄lòe. Dèni mòngkà taq kv́mnøt nvng shóngnøt v́lrì dvpvt Gvrayí kàngpè Yesu dvtan we íe wa nø shvngøtne. Dvzv́r Polo nvng Barnaba níí gv̀rdaq vni kèní hí vze nø hí tv́ng ní vshíshaq tiq gǿ svng dvbānò døni Gvrayí nøngmaq svng dàlv́m høq í we bv̀nlì wàlv́m ègoshàì we íe, dvtúshàì we íe. Wedø ínìgø vchvk mvdø̀ng nø kàngpè Yesuò dvkv́mkà svng cv̀n nø nøngmaqò shóngnøt svng dvtan ràe. Nøngmaqò lvpat taq kàngpè Yesu svng cv̀n nø galòng nø dvgá rv̀mnvng rv̀mjàrì svng dvtan lúnlv́m vchvk mvdø̀ng yalòng svng nøngmaq dvzaqshìlv́m wàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrà nvroqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvtní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshà gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nà svng ècaqe. Kristuí nà svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nàì lora we svng lv̀nggá mvshà mì vcaqe. bv́nshì. Ngà mvrà nà roqshì wurgáng lv̀mpv́ng nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø nøpní gø mvshá we nvm pùcè dø wá svre lv́m wá. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Kristu vdòng boqe lora. Akvt nø shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we dvtiq tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m waí. Shiqshv̀nlv́m dvng dvtiq tvlē we tvyø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtō ìe. Dèní rá tiqkvt cøndúng mvnòe vjú v̀l dang svng dvtiq tvlēlv́m ìe. Mvnòe røng nø dárì dvgvp kèní shagóng taq bø̀n we dv́márì svng shvmá ngò nø lv́ng yà ngà we gvzà vjú vl we zì í lòng svng sha lunshìe. Shvlalv́m dang yv̀nglv́m wàí. Dìngku svmaré rì taq bø̀n we míngyvp vnarì wurciq híciq kerì shvlae. Shagóng taq vl we dv́márì gø mvnòe røng svng vrø ngò záshì ke shvla we íe. Nungwàrì taq vna bø̀n ke gø zalong ke gø mvnòe røng svng vrø ngò shvaqò ke vnarì vshú nø shvlae. Wedangí vsvngrì taq bø̀n we juqzarì gø shvla nø shvwi vháng we gø vgámòe. Dvjv́ng za nø vhòr werì gø shvlae. Kaqlì za nø dvgwí zarì gø shvla we íe. Kwátì nvng dvzø nò nø aqò ke shagóng màshvla shvwi vhv́ng dvzv́r nø góngsha mv̀rshv̀m yúm we taqkèní gø vgámòe. Màshvla we vnarì svng dvshèrò rvt shagóng shiqshv̀n nø nøtshv̀mlv́m gø lúnshì we íe. Dìngku lvngàrérì taq téwa gvzà vjú vl we í rvt amé zì svng aq rà we íe. Amé zì svng dvdu aqlv́m dv́ng mvnòe røngka svng tiq mvtøp dv́ngte rvt dá ngí dvchó høq nv̀mlv́m a ràe. Dvchó bø ke cwè taq zv́nga ràe. Kwátì mé svng vngwiq byan høq dvte nø dvjøng dá ngí mvnòe røngka cwè taq vshø̀m løp maqshè chǿng dø zv́ng ràe. Aqlv́m dang dvzønshaq kwátì tiqki taq tì tiqgok nvngó vshúò nø tiqni taq ní baq shø̀m baq aq ràe. V́mpaq v́mshaq ínìgø mv́mshaq ínìgø aq shvlae. Tvwv̀n tì zv́ng dá ngí nìgø aq shvlae. Dvzønshaq zì angtì mé bebø nìgø shø̀m baq kwátì zøn nø dvzøn dá ngí aq shvlae. Mvnòe røngka zì nø shagóng dvpvt gvzà vjú vl we zì í rvt mvnòe røng svng vpǿ nø aqlv́m wàì wvng nø nònggùn zi mvyøng we íe. Shiqshv̀nlv́m dang dvtiq tvlē we rvtø̀ tāshì we pèmè nv̀mchvngrì svng bèsvng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwàng taq mvjò. dvjòr nø shàcv́ng ke. Muqlàng svng kàngáng shø̀n. Jv̀rnv̀nggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà. Kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat gvray yadø bvngà. Dvsha mvhøt dvgvp nø yur nø bùm ke. Ngà lvpat yv̀nvng rì dvng taq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø, dø vdvng taq byvng yvng ngà we.